тюсю эрши болуп, шолай авруйгъан адам болгъан бириси. Бирдагъысы оьзюню башында тюклер оьсмейген адамлар жыргъына болгъан булардан. Шо гёню, тюсю, гёню авруйгъан адамдан, гёню тюрлю-тюрлю болуп, ва тюклер оьсмейген адамлар болуп, бирдагъысы, уьчюнчюсю де сокъур адам болгъан. Шуланы гьакъындан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгерген, Бану Исраилларда болгъан бу уьч де адам. Буланы Аллагьу Таала сынама сюйген. Сынама сююп, буланы Аллагьу Таала булагъа йиберген малайикни. Бу гёнюню тюсю эрши болгъаны, шу гёнюнден авруву барына гелген малайик. Малайик гелип бугъар айтгъан: «Сен не сюердинг, лап да сен сюеген зат не затдыр?» — деп айтгъан бугъар малайик, адам суратда гелип. Бу адам айтгъан: «Мен сюежек эдим арив гёнюм болгъанны, арив тюсю болгъанны, шу мени уьстюмден шу аврув тайгъанны, адамлар менден жыргъана, къача, шо менден тайгъанны сюе эдим», — дей. О заман бу малайик бугъар ишип, уьстюне, гёнюне арив гён берген бугъар. Аллагьу Таала бугъар гёнюн арив этген. Шо аврувундан тайдыргъан. Сонг бугъар малайик сорагъан, о адам суратда гелген: «Сен сюеген мал не зат?» — деп. «Лап да малны къайсын сюесен?» — деп сорагъан. О заман бу адам айтгъан: «Мен тюени сюемен», — деген. О заман бу малайик бугъар къурсагъында баласы бар тюе берген. Ва айтма да айтгъан, дуа этип: «Аллагьу Таала берекетин салсын, баракатын артдырсын бу сени тюенгни», — деп, шолай гетген. Сонг бу малайик гелген экинчи адамгъа, оьзю тюгю оьсмеген, тюгю ёкъ, адамлар оьзюнден жыргъанагъан. Бугъар гелип айтгъан, бугъар да: «Сен сюеген зат, бек сюеген не затдыр?» — деп сорагъан. Бу адам айтгъан: «Мен сюер эдим арив тюгюм оьсгенни, шу менден шу аврув тайгъанны, адамлар менден жыргъана, шулай арив болгъанны сюе эдим», — деген. О заман малайик бугъар да ишип, бугъар арив тюк оьсген. Арив болгъан муну уьстю. Сонг малайик айтгъан бугъар: «Сен не мал сюесен?» — деп. «Лап да сен сюеген мал не малдыр?» — деп сорагъан. О заман бу айтгъан: «Мен сыйыр сюемен», — деген. О заман малайик бугъар, адам суратда гелген, къурсагъында баласы бар сыйыр берген ва айтма да айтгъан, дуа этип: «Аллагьу Таала баракатын салсын, берекетин артдырсын муну», — деп. Сонг уьчюнчю гезик гелген бу сокъур адамгъа. Сокъур адамгъа гелип айтгъан: «Лап да сен сюеген зат не затдыр?» — деп. Бу адам айтгъан: «Мен сюер эдим Аллагьу Таала мени гёзлеримни къайтарып гёреген этип, адамланы, дюньяны гёрмеге сюер эдим», — деген. О заман бу малайик, адам суратда гелген, бугъар да ишип, уьстюнден Аллагьу Таала муну гёреген этген. Ва айтгъан дагъы да: «Сен не мал сюесен?» — деп бугъар сорагъан. Бу да айтгъан: «Мен мал сюемен», — деп эсгерген. «Къойлар сюемен», — деген. О заман бу адам суратда гелген малайик бугъар да бир къурсагъында баласы бар, шолай къой берип, мал берип гетген. Шолай уьчюсюне де шолай гелип, буланы Аллагьу Таала сынама йиберген дагъы малайикни. Заман гетип, буланы маллары артгъан. Тюесини бары кёп, сирив, уллу сиривю бу чакъы, уллу майданларын толтуруп тюеси болгъан, гьайваны бары шо кепде майданларын толтуруп, гьайваны болгъан артып, о кепде малы бары, малы да артгъан шолай. Сонг шолай замандан сонг бу малайик геле, адам суратда болуп, буланы сынамагъа геле. Биринчи адамгъа геле, оьзюню гёню тюсю ёкъ, гёнюню тюсю эрши болгъан гьалда, оьзюню шо алдагъы гьалында болуп, шо суратда геле бу адам. Гелип айта бугъар: «Эй къардашым, шу мен пакъыр, мискин адамман, сапаргъа чыкъгъан адамман. Шулай сапарда малым да битген, бар затым битген, етишип болмайман барагъан ериме. Шолай магъа бир кёмек болса Аллагьу Тааладан, сонг сенден де шулай магъа кёмек этсенг, барма етишмеге ериме», — деп бир тюеден тилеген бугъар. Шу сагъа арив гён берген, арив тюс берген Аллагьны арагъа салып, тилеймен сенден, магъа шулай бир тюе берсенг, барагъан ериме етишмеге деп тилеген бугъар. О заман бу адам айтгъан: «الحقوق كثيرة, мени кёп гьакъларым бар», — деген. «Сагъа бермеге малым ёкъ, кёп гьакъларым бар». Биревге борчгъа берген, мисал учун, биревге берме тарыкъ, уьйлер ишлеме тарыкъ. Борчгъа берилген гьакъларым кёп, дей. Башгъа ерге берме тарыкълы ерлерим бар, сагъа бермеге малым ёкъ, деп айта бу. О заман бу адам айта, малайик суратда болуп гелген: «Мен сени таныйман бугъай деп эсиме геле», — деп айта. «Шо сен тюгюлдюнгмю алда, шо гёнюнг эрши, гёнюнгню тюсю ёкъ, шо авруйгъан сен тюгюлдюнгмю? Адамлар, инсанлар сенден жыргъанып, арекден къарайгъан, шо пакъыр, малынг, бир затынг да ёкъ, Аллагьу Таала сагъа берип мал, шолай шо адам тюгюлмюсен сен?» — деп бугъар эсгерген. О заман бу адам айтгъан: «إنما ورثت هذا المال كابرا عن كابر». «Бу мал магъа гелген атамдан, уллу аталарымдан гелген мал», — деген. «Атамдан, уллу аталарымдан къалгъан мал», — деген. Оьзюню гьалын эсгермеген, яшыргъан, алдатгъан, Аллагьу Таала берген ниъматгъа мюкюр болмагъан. О заман бу малайик суратда гелген адам айтгъан: «Эгер де сен шу ялгъан айтамысан, Аллагьу Таала къайтарып сени алдагъы кююнге салсын», — деп, шолай дуа этген. Сонг гелген бу о экинчи адамгъа, оьзюню тюк оьсмейген, шолай суратда болуп, шо суратгъа гирип, экинчи адамны янына гелген. Бугъар айтгъан: «Шолай сапардагъы адамман, барма сюеген ериме етишип болмай тураман, ашым-сувум битген, шолай магъа бир кёмек этсенг деп, Аллагьу Таала сагъа берген малдан магъа да бир берсенг», — деп бугъар тилеген. Бу да шолай жавап берген: «Гьакъларым кёп, сагъа берме чакъы малым ёкъ, кёп гьакъларым бар». О заман бу да айтгъан: «Сен ялгъан айтамысан, Аллагьу Таала къайтарып сени алдагъы кююнге салсын», — деп бугъар дуа этген. Сонг гелген уьчюнчю адамгъа бу малайик, адам суратдагъы, шолай сокъур болуп, шону суратына гирип, гелип айтгъан уьчюнчю бу адамгъа: «Шолай пакъыр, мискин адамман, ёлавчуман, ёлумда бары да битген, малым битген, ашым-сувум битген, барагъан ериме етишип болмайман, шолай кёмек этсенг магъа, сагъа шу гёзлеринг гёреген этеген Аллагьу Тааланы арагъа салып тилеймен сагъа, магъа сапарымда барагъан ерге етишмеге магъа бир кёмекге бир мал берсенг», — деп эсгерген. О заман бу алда сокъур болгъан адам айтгъан: «Мен де алда шолай сокъур эдим, — деген. — Аллагьу Таала мени гёзлеримни гёреген этди. Сен ал шу мени малымдан, нечакъы сен сюемсен, алма ихтияр беремен сагъа. бирин аламысан да, экини аламысан да, не чагъын алсанг да, сагъа бир де айып этмеймен, сен сюйген чагъын ал деп эсгерген бугъар. О заман бу айтгъан, малайик адам суратдагъы: «Сен малынгны сагъа къой, мен буланы бирин де алмайман. Мен, Аллагьу Таала мени йиберген сизин сынамагъа уьч тюрлю адамны. Бириси, эки де адам сынавдан, тергевден оьтмеди, амма сен бу сынавдан оьтдюнг. О къалгъан эки де адамны Аллагьу Таала къайтарып алдагъы кююне салды. Амма сени буса, сени малынгны да къойду, къорагъан гёзлерингни де гёреген кюйде къойду. Шолай уьч адамны сынавуну гьакъындан Бану Исраиллерден Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгерген гьадиси бар. Инсан оьзю Аллагьу Таала берген ниъматны унута ала, къардашларым. Аллагьу Таала берген чагъы ниъматгъа шюкюр этмеге бажарма тарыкъбыз, къардашларым. Оьзюбюзню гьунарыбыздан, оьзюбюзню гючюбюзден, бажарывлугъубуздан этебиз деп эсибизге геле ала. Амма бары зат Аллагьу Тааланы къолунда, Аллагьу Таала бермесе, етишип болмай, къардашларым. Сонг да бу уьч де адамны арасына къарасакъ, бириси гёзю гёрмейген адам, бириси гёнюню тюсю ёкъ, бириси тюклери оьсмей деп, гёню де, гёнюню тюсю ёкъ, булай адамлар жийиргенеген болсун, яда тюклери ёкъ деп, о эки, бириси, эки де адам гёзлери гёре, оьзлени яшавлукъ этип бола, мисал учун, ишлеп де бола, айланып да бола, адамлар оьзлерден жийиргенсе де. Амма бу сокъур адам, бу нечакъы бир якъда савлугъу болса да, сокъур адам бу бир зат да этип болмай. Бу гиччи яш йимик бола. Нечакъы савлугъу бар буса да, бирев алып айланмаса, гиччи яш йимик бола ала, къардашлар. Аллагьу Таала берген уллу ниъматдыр гёзлер. Мисал учун, биз гёрюп турагъан, бир гюн гёрмейген бола къалсакъ, бары да бажарывлугъубуз, усталыгъыбыз, къолубуздан чыгъагъан бары зат пайдасыз бола къала. Нечакъы юрютеген савдюгерибиз болса да, усталыгъыбыз болса да къолда, Аллагьу Таала бир гюн гёрмейген этип къойса бизин, эртен тургъан заманда гёзлерибизни ачып гёрмейген бола къалсакъ, бары да къолдан чыгъа. Бу гёз уллу ниъматдыр, къардашларым, янгыз гёзню алып къойсакъ. О саялы бу гьадисде эсгерилинген бу гёзню къадирин, гёзню ниъматын бу билмей дагъы ким билежек? Бу гёрмейген адам, гёреген болуп къалгъан заманда ону ниъматын бу билмей дагъы ким билежек дагъы? Башгъа гьадисинде бар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгере, имам Байгьакъи риваят эте, имам Гьаким риваят эте. Башгъа бир абид гишини гьакъындан эсгерген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, бир атавда, островда 500 йыл ибадат этип тургъан. Аллагьу Таала бугъар таза сув чыгъаргъан ичмеге, гьар гюнюне нар терек оьсдюрюп, гьар гюнюне нардан ашап, шолай бир де уьзюлмеген кюйде 500 йыл ибадат этип тургъан. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала айтажакъ о адамны гьакъындан: «Муну женнетге гийдиригиз, шо 500 йыл ибадат этген адамны мени рагьмум булан гийдиригиз», — деп айтажакъ. О заман бу адам айтажакъ: «Эй Аллагь, мени амалым булан гирмеге сюемен», — деп. 500 йыл амал этген саялы бу алданып оьзюню амалына эсгере, этген амалым саялы гирме сюемен дей. О заман Аллагьу Таала бирдагъы айтажакъ: «Мени рагьмум булан шуну женнетге гийдиригиз», — деп. О заман бу адам бирдагъы керен айта деп айта: этген амалым булан гирме сюемен женнетге», — деп. О заман Аллагьу Таала эсгере малайиклерине: «Шуну этген амалын мизан терезалагъа салып оьлчегиз алайса, мен берген ниъматларын да, этген амалын да». Муну амалын оьлчежек, этген чакъы 500 йылны амалын бир якъгъа салажакъ. Аллагьу Таала берген ниъматларыны бириси гёзюн гёреген, гёрмекни ниъматын, янгыз шону оьлчежек. Къалгъан ниъматларын, къалгъан савлукъ, къалгъан яхшылыкъланы эсгермей, янгыз шо гёзюнден гёрмекни гьакъ, шо ниъматны салажакъ бир ягъына. О заман шо янгыз шо гёз гёрмек деген ниъматы авур гележек этген чакъы 500 йыл ниъмат, ибадатдан. О заман сонг айтажакъ деп айта Аллагьу Таала муну: «Алайса жагьаннемге алып барыгъыз», — деп. Сонг артда бу адам тилежек деп айта Аллагьу Таалагъа: «Сени рагьмунгдан гийдир женнетге», — деп. Шолай гелеген гьадис бар. Янгыз бир гёз деген зат бары да этген чакъы ибадатдан 500 йыл шондан авур геле. О биргине бир гёз, къардашларыбыз. Нечакъы тюрлю ниъматлар бар Аллагьу Тааланы бизге берип турагъан. Бир сагьат гёзюбюзню, мисал учун, тергеп, бир сагьат гёзлерибизни бегитип, уьйде къарасакъ, тергемек учун, юрегибиз чыгъа, юрегибиз алгъасажакъ, къардашларыбыз. Бир сагьат гёзлерибизни ябып, не этип болабыз биз къарасакъ? Биз бир яшгъа айлана алабыз. Гиччи яш йимик, къолубуздан тутуп айланагъан адам болмаса, бары зат пайдасыз бола ала. Бу гьадисни, бу уьч де адамны гьакъындан эсгереген гьадисни Пайхаммарыбызны Имаму Навави эсгерген оьзюню китабында муракъаба деген теманы гьакъында. Муракъаба деп айтылына, инсан гьар заман Аллагьу Таала оьзюню гёрюп тура, билип тура не этеген, шолай затны юрегинде билип турмакъ, сакълап турмакъ деген затгъа айтыла муракъаба деп. Мен этип турагъан ишимни не этеген, не гьалда бусам да, Аллагьу Таала мени гёрюп тура деген затны юрегибизде шолай тутмакъгъа айтыла муракъаба деп. Шолай теманы гьакъындан сёйлеген заманда Имам Навави эсгерген бу гьадисни. Ай, бизге берип турагъан ниъматлар, Аллагьу Таала гьар абатыбыз, гьар тынывубузну ниъматын шолай ойлашып турсакъ, Аллагьу Таала берген ниъматын къадирин билмеге болабыз. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бизге оьзю берген ниъматларына шюкюрсюн этип, инкар этмейгенлерден болуп, шюкюрсюн этип бажарагъанлардан болмагъа Аллагьу Таала тавфикъ берсин бизге, барыбызгъа да. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.